racikan mie ayam buatanku. 2 sendok minyak bawang, habis itu kita kucrutin kecap asin dan kecap manis sedikit, tuangkan mie lalu diaduk-aduk. Ini rasanya udah yahut banget ya. Terus kita tambahin sayuran cesinnya yang banyak dan ayamnya juga yang banyak. Pokoknya kalau buatan sendiri itu apa-apanya yang banyak biar marem. Udah jadi, dikasih kaldu, habis itu kita aduk-aduk. Ini lekoh banget besti, yummy sekali. Untuk resep ayamnya nanti menyusul ya.